A perforación dun conduto do gas este mércores provocou que numerosos veciños da zona de As Carolinas en Vilagarcía tiveran que ser desaloxados das súas vivendas por motivos de seguridade. O alcalde da vila destacou esta mañá a rápida reacción dos servizos de emerxencias. Destacar en primer lugar la reacción, como siempre, y la labor excelente tanto de los servicios de emergencias municipales como de la policía local. Ayer ya se puso en contacto conmigo la compañía, la delegada de la compañía del gas aquí, para informarme en todo momento del momento en el que se restableció con normalidad el servicio. Técnicos de Gas Natural chegaron á empresa no entorno das 4:30 da tarde e pasados os 20 minutos xa estaba solucionada a avaría. O alcalde suxeriu que a empresa que desenrola as obras que revisen os seus protocolos de seguridade, porque de darse máis incidentes nas obras do novo Alcampo, o concello podería chegar a adoptar medidas máis extremas. Entonces, que revisen cuáles son los protocolos de seguridad que tienen que quedar claro en el momento en el que tienen un proyecto presentado, ahí tienen esos por el libro por el que se tienen que atener, que repito, que no quiero ningún incidente más, sino el ayuntamiento evidentemente pues pueda adoptar unas medidas más extremas, como sería una posible paralización de las obras. Varela tamén afirmou que as medidas que tomen as propias empresas dependen deles mesmos. Lo que harán las compañías suministradoras, tanto la del gas o como Fenosa, es cosa de ellos, evidentemente, son ellos los servicios que se ven afectados. En algunos casos, como dije en su momento, Fenosa pues da traslado a la consellería competente. Gas Natural hará lo que tenga que hacer. Este é o segundo incidente que se rexistra nas últimas semanas polas obras do novo Alcampo. Recordemos que a pasada semana unha grúa tirou un poste da luz, deixando sen servizo eléctrico a boa parte do municipio.